How do you say, I have a headache in Cebuano, Bisaya? You can say, sakit akong ulo. Sakit akong ulo. Or in Cebu, we normally say, sakit akong o. Sakit akong o. You can also say, labad akong ulo. Labad akong o. And what about for those muddled headache or disorienting headache, migraine with cognitive fog? You can say, alimunog akong ulo. Alimunog akong ulo. Alimunog akong o. How do you say, my shoulders feel heavy in Cebuano, Bisaya? You can say, bugat akong abaga. Bugat akong abaga. Bugat akong abaga. How do you say, I have a stiff neck in Cebuano, Bisaya? You can say, tikig akong liog. Tikig akong liog. Tikig akong liog.